Nir malä kɛ nhiam tëëkɛ video mi bä nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Video bä nyuak a yɛ kɛɛl ɛmɛ kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin ci thiay kä kumɛ SPLM-IO bä jɛ play kiɛ bä jɛ ŋa̱r. Duundɛ ɣöö canɛ mi tɔt kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t, laŋ ji̱ ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Ko bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a bi kä ji̱ ɛnɔ. Tëëk mi ca nɔ ruac thi̱n kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë bɛ, okay. Ci kɔn ruac kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ jɔw ɛn video, but bä mɛn dan lat kɛn yɔ bä jɛ play kiɛ bia jɛ liŋ gua̱a̱th ɛn bɛ, bä jɛ ŋa̱r baŋ, okay. Just banɛ jɔw riɛn ku liŋ yɔ. Aywa. Kɛ nhiam ɛnɔ mɛn banɛ ŋa̱c ala kumɛ tɛmɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr, kumɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Okay. Mɛn gɛ cɛ gɛ rɔɔdɛ gɛr kɛ jɛ ala ta̱a̱ dan ɛn ti ja̱a̱ŋ kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ, of course kɛ ti lät kɛn kɛn wun ti dɔ̱ŋ la Nuäär la kɛn ka bay ɛn ɣöö ci kɛn ɛ bi liŋ. Kä go̱o̱r jɛn ɣöö bikɛ liŋ kä jɛn ɛmɛ ni gɔaa. Ɛnɔ. Kä jɛ ruac ɛmɛ, ɛnɔ, kɛn ja̱a̱ŋ diaal tëë ca moc kɛ yio̱w kopi kɛn ɛ ji̱ SPLM-IO. Of course nɛy ti kɔakni kɛ gaari mi kɛn yɛn ɛ ŋa̱c kɛ nɛy ti kɔakni kɛ cikɛ ji̱ SPLM-IO. No, kɔakni kɛ yio̱w ɛ ja̱a̱ŋkiɛn ti kɔ̱kiɛn kopi kɛn kumɛ SPLM-IO bi kɛn ɛ wä yar. Cikɛ nɛy luɔ̱n jɛn ɣöö bikɛ a ji̱ SPLM-IO, okay? Nɛmɛ cuɔth jɛ wi̱i̱dun. Mi tëë ja̱a̱ŋ mi ŋäc yɛn ɛ tëë kä SPLM-IO ɛ wrong. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi te kä SPLM-IO. Ri̱wdiɛn diaal kɔakni kɛ kopi kɛn part SPLM-IO. Ɛnɔ. Ɛn tɛm di rɔ thi̱i̱ kɛ ruaadu ɛŋu mi kukɛ defect kɛ jɛ kiɛ jiɛn kɛn kɛ jɛ ɛn tämɛ rɛy kumɛ kä. Kɛ guiɛn ɛ gɔaa gua̱a̱th mi jɛ kɛ ci kɛn lɛl SPLM-IO close in NBGS. Nɛmɛni ɛ Northern Bahr el Ghazal State. Branch kɛl kä ji̱ SPLM-IO tin te piny Doctor Riek Machar. Nɛ ci kɛn moc kɛ office kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ Doctor Riek Machar ɛ ram mi bumbum, mi guic kɛn ɛn ɣöö run dɔ̱ŋ dee kɛ thil position ni thi̱n. So kɛn duɔ̱ɔ̱p raan ɛ ca kɔkɛ. So cu kɛn cu go̱r nɔ bi kɛn te kä SPLM-IO. Kɛ ɣöö kɛn kuakɛ. Okay, tekɛ ŋua̱th ɛn lo̱ kuakɛ nikɛ. Cikɛ nɛy ti nyuɔ̱th jɛn ɣöö ɛ nɛy ku tekɛ part ni mɔ, no. Min bia ŋa̱c, kuakɛ nikɛ. Just, this is what thing, one thing ɛn dan ɛn dee yɛn a ŋa̱c ɛ gɔaa. Ji̱ Northern Bahr el Ghazal State, ɛnɔ kä Aweil ɛn gua̱a̱th ɛmi. Ala nɛmɛ ɛ office SPLM-IO ci kɛn ɛ gɛk already, ca gɛk. Ɛnɔ. Cikɛ lar ɛn ɣöö cikɛ defect kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn woc cikɛ thiay cikɛ ni wä kä kumɛ Kiir Mayardit, which we already know. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɛ wee, so ci mi la big deal. We all know this thing. Ɛ nyɔk mi bia ŋäc gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Wut ɛ cual kɛ mɛ Doctor Benjamin Bol Mel. Ɛ raan Northern Bahr el Ghazal, by the way, ɛ raan Aweil. Wut ɛ pay kuany ɛnɛ. Dee kɔn kulɛ expect kä den ɣöö dee nɛ kɛ chairman dee kɛn ji̱ SPLM-IO. Dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. How do you expect them? So min bia ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ja̱a̱ŋ diaal tëë kɔn ya kɔk ɛn diaal cikɛ nyɔk ɛ thia̱a̱c nyɔk. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛ thia̱a̱c kɛ kɛ ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ yɛn cɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛn i̱ ci Doctor Riek Machar cɛ thil ŋu, cɛ thil lua̱ŋ. Okay, ɛ kɛn i̱ thilɛ jɛ lua̱ŋ already. So jɛn ɛ da̱a̱n ɛn mɛn lat kɛnɛ. So kui̱c ɛmɔ ɛ kɛn i̱ ci nɛ ben ci nɛ nyɔk luny jɔk kä Kiir Mayardit. So mi bia ŋa̱c kɛn kɛ symbol i̱ kɛn kä SPLM-IO ko bi kɛn kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä SPLM-IO bi kɛn kulɛ ŋa̱c kɛn ɔ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ fool. They did that to fool Nuer people. Okay? Canɛ jɔwdiɛn canɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram liŋ thok ja̱a̱n bi liŋ. Okay. Bi yɛn jɔwdiɛn liŋ ruac kɛn kɛ thok ja̱a̱n kiɛ kɛ Dinka language. Ci kɛn cikɛ ji̱ SPLM-IO. Duundɛ ɣöö kɛ naath ti ca jur ti tekɛ SPLM-IO la symbol i̱ ti ba SPLM-IO ba jɛ yar. So right now ci kɛn man da̱a̱n jek kɛnɛ, ci kɛn ɛ lat already. Ci kɛn ɛ jek. Northern Bahr el Ghazal ɛ wec wut kɛ mɛn cɔal kɛ Bol Mel. Ɛ Bol Mel. Kɛn di diaal lɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Thilɛ raan ram thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Sir, sir, SPLM. Sir, sir, SPLM. SPLM akuma da. SPLM akuma da. SPLM ɛ kumɛ da. SPLM oye. Kɛn diaal kɛn ɛ gui̱i̱n kɛ tɔ̱ cikɛ ji̱ SPLM-IO ni wen. Kɛn kɛ symbol ni kɛn kä SPLM-IO. Kɛn i̱ di ti kä SPLM-IO ti moc kɛn kɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ cieŋ kä SPLM-IO. But in reality, behind there kɛ nɛ Kiir Mayardit kiɛ kɛ Ja̱a̱ŋ ti cuŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO kɛn diaal. Nɛy ti kɔn i̱ duɔth jɔk gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la Nuäär tin thilɛ mi ŋäc kɛnɛ kɛ ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ i̱di jɔk kua̱rdan in la kuäär SPLM-IO. Bikɛ rɔ̱diɛn bɛ da̱a̱k kä Ja̱a̱ŋ gua̱thɛ tekɛ kä party kɛl kä ruatdɛ. Okay. SPLM weye. Salva Kiir Mayardit weye. Salva Kiir Mayardit weye. Doctor Wani Igga weye. Doctor Wani Igga weye. Comrade Stephen Ober Mawut weye. Comrade Stephen Ober Mawut weye. Wilaya Shimal Bahr el Ghazal weye. Wilaya Shimal Bahr el Ghazal weye. So kɛn diaal lat kɛn kɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, riwdiɛn diaal kɛ ɣöö kɛ Ja̱a̱ŋ, liak kɛn ji̱ Equatoria, liak kɛn, especially Wani Igga kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛn ɣöö run mi dɔ̱ŋ ci kueny gui̱ni mi cɛ ben, ba kɛ luäk ɛ ji̱ Equatoria. So ɛ ma̱th ɔ bi kɛn ji̱ Equatoria bi kɛn kɛ yiëk liak. Diɔ̱k jɛ thilɛ ci ɣöö Nuɛr mi cia liŋ thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Thilɛ Taban Deng Gai thi̱n, thilɛ wut cɔal i̱ Par Kuol thi̱n ɛ ti liakɛ. Nobody mi liakɛ kɛ nɛy ti la Nuääri. 'Cause they know what they are doing. Nɛy ti kɔn i̱ bath kɛ Nuääri pua̱nykɛn. Nuääri cikɛ bath ala thuɔ̱k. Mi wä kɔn kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kä South Sudan. Nuääri kɛn nɛy ti kɔn tin ca duɔ̱ɔ̱p in daan wä kɛ thi̱n ca jɛ ŋäc. Ɛnɔ. Lat kɛnɛ ɣöö ɛ i̱ ram ɛ cɛ thia̱a̱c i̱ thilɛ mal mi go̱rɛ. Ma ji̱n mi na̱k kɛ ci muɔr dee, man ji̱n kɛn i̱ na̱k kɛ ci muɔr wala dee go̱rɛ dee i̱ mat kɛnɛ kun. So ji̱ Northern Bahr el Ghazal, jɛn cia liŋ ɔ ci kɛn SPLM-IO office ci kɛn gäk already. Cia mɛ naan lat kɛn cia liŋ kɛ video mɛ. So jɛn naan ɛ go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Lɛp wɛŋkun Nuääri, guic ɛ gua̱a̱rdan bia thi̱n. Nɛmɛ ɛ final kä South Sudan, kɛ kui̱cdan bɛ wä kɛ jɛ. Ɛn ɣöö thilɛ mi bi gɔaa kä South Sudan. Mi ba lar bi gɔaa. Bɛ gɔaa a lo̱o̱ ɛ cik puɔ̱ny ni Kiir Mayardit ɛmɛ. Ciɛ lat ɛn ɣöö ɛn ɛ mal ku te thi̱n kɛ kueny guiɛn latkɛ. Jɛ nan te thi̱n. Ɛ nyɔk party ni kɛ go̱o̱l. SPLM-IO ɛ duŋ nɛn kɔn tin te Nuäär thi̱n. Most of them kɛ Nuäär kɛnɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Equatoria. Ɛ mi cɔal kɛ SPLM ɔni ɛ cɛk ɛ duŋ ja̱a̱ni kɛnɛ ni rin kɔn ti la tha̱a̱ŋ ji̱ Equatoria ri tɔt. Ɛnɔ kɛ tɛɛt. Min kulɛ thi̱n jɛ nɛni cieŋ wä mal wä ben kɛn diaal bakɛ cɔl SPLM. IO ɛ in opposition, SPLM-IG ɛ in government. Ɛ jɛ la dɛk jɛn kärɔad nɛmɛ tëë kä kumɛ nɛmɛ tëë kä ni ri kɔn tin te raar. Gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱dan la dɛk diɛn thilɛ dɛk mi a kui̱c mi. But tɛm ci ja̱a̱ŋ ɛ lɛl ɛ lo̱o̱ gui̱c kɛn ɛn ɣöö mi cikɛ jiɛɛn kä Riek Machar, bi Riek Machar bɛ cu pel cɛ bi lɛ la kuäär. Cɛ, let's say, woc kɛn ɛ go̱r kɛn ɛ woc rɔɔdɛ kä vice president cɛ dee lɛ la kuäär ɛ wi̱c kä South Sudan. Kɛ kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ni ri kɔ̱kiɛn diaal kɔn kɛ nyuan. Thia̱kɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ba wi̱cdiɛn ba jɛ riɛt cɛ kɛ thurbil.